Yiwen ma yefka donation, hiba, i wayeḍ, هل ترى يجوز ad yuɣal deg wawal neɣ xaṭi? Lǧawab. Ma yella yefka-tt i lmeṣlaḥa lɛamma, yefka-d abrid, yefka-d axxam i lɛerc, i taddart, yefka-d akal i lmecmel n taddart, إلى آخره, neɣ d lǧameɛ, neɣ d sbiṭar, neɣ d l'école, ayen d-ifka donation i lmeṣlaḥa lɛamma, لا يجوز ad yuɣal deg wawal. Mačči mi yendem, yurga, ad k-yini rret-iyi-d ayen i kent-d-fkiɣ. Ay atmaten, ur iǧuz ara شرعا وأخلاقا. Walakin Nnabi عليه الصلاة والسلام yenna-d, lḥadit ṣaḥiḥ, yenna-d: لا يحل لرجل, ur iǧuz ara i bnadem, أن يعطي عطيته, ad yefk donation, أو يهب هبة فيرجع فيها, ad yuɣal deg wawal. Yenna-d: إلا الوالد فيما يعطي ولده. Yexdem-d l'exception. D acu-t? Ma yella baba-s ifka ḥaǧa i mmi-s. Slet a les jeunes, mačči ma yefka baba-k ṭumubil, mi k-yenna err-itt-id, mbeɛd ad s-tiniḍ sliɣ i ccix yenna-d لا يجوز. لا يجوز. يجوز. Axaṭer aṭas ad iruḥ ar Paris, ad s-d-yefk sin lkaɣeḍ, ad d-yaweḍ ara ad d-yejbed lkaɣeḍ, ad s-yini baba yefka-yi-d. Baba-s-nni ahat yeffeɣ-it leɛqel, ahat txedmeḍ-as lxir, iɛǧeb-it lḥal, dɣa yefka-ak-d akadu, ma yuɣal deg wawal, maɛlic. Axaṭer ger baba-s d mmi-s. Qal kan Nnabi صلى الله عليه وسلم, سبحان الله. U tani daɣ bac ur tettaǧǧaḍ ara lmaḍerra, am akken d-nenna, ad teǧǧeḍ ccwal i warraw-ik. D acu d-yenna? إلا الوالد فيما يعطي ولده. Xaṭer déjà ayen ikseb mmi-s n baba-s, akken d-yenna في حديث آخر: أنت ومالك لأبيك. Keččini d wayen tkesbeḍ n baba-k, bac ad nẓer qima n lwaldin, a jmaɛat lxir. Idan tamsalt-agi atan iǧa fell-as lḥadit. Ma tefkiḍ ḥaǧa i lmujtamaɛ, ur tettuɣal ara, لا يجوز ad t-id-terreḍ. Ma yella i mmi-k, iǧuz. Llant des circonstances anda balak mmi-k ad s-tefkeḍ tɣawsa. Mbeɛd beddlent les circonstances, ad tt-id-terreḍ. Ur yessufuɣ ara fell-ak ajernan, awal ad k-yini baba yuɣal deg wawal, baba mačči, la. Atan lḥadit a ɣ-ittṛebbi, ay atmaten. U daɣen Nnabi عليه الصلاة والسلام في حديث آخر. Smeḥt-iyi bac ad ɣ-d-ibeggen belli ẓẓay. Yiwen ma tefkiḍ taɣawsa ad tuɣal deg-s, yenna-k: فإن مثل العائد في صدقته, yenna-d: كمثل الكلب يعود في قيئه. أكرمكم الله. Amqejjun ma yella akkenni, ḥacakum, yerra-d mbeɛd ad yerr iraran. Amek yiwen ad yerr iraran-is? Yeɛni ẓẓay. الحديث صحيح، رواه الإمام مسلم. C'est-à-dire, même leḥdaqa iṛebba fell-as Nnabi صلى الله عليه وسلم. Tefkiḍ tɣawsa seg wul yeṣfan, ur tettuɣal ara deg wawal. Mbeɛd lfuqaha, asmi sqerdcen lhadaya neɣ lhibat, les donations, ara yefk baba-s i mmi-s, neɣ yemma-s i yelli-s. Yenna-k yella wanda ur ilaq ara ad yuɣal deg-s. D acu? U tigad-agi, lḥemdullah, même lqanun-nneɣ ihḍer-d fell-asent. Lqanun-nneɣ ihḍer-d fell-asent. Xaṣṣatan lmadda 211. Tusa-d fi cckel lmadda, walakin أصلها فقهي. C'est-à-dire, ma d-nini la loi, la loi igerrzen, lqanun igerrzen. Win akken iruḥen s agerruj i d-ǧǧan lfuqaha, ad t-id-issufeɣ les articles. Bac ad s-yefk une valeur juridique, qima qanuniya. Mi ma tewweḍ ɣer ccreɛ, ɣer lqanun, s axxam n ccreɛ, ad tafeḍ d ayen yellan di ccreɛ i yellan di lqanun. U cci-agi, nessirim lebda ad yili, ncallah, am akken d-nehder acḥal iberdan, même fi rriba. Nadawaha Rebbi ad d-ffɣen leqwanen ara yekksen akk rriba, ad mḥun akk rriba, bac ad nhenni, ama d lmefti, ama d lmustefti, win ara yesteqsin, ama d nnuṭir iketben rriba, ama d wigad ixedmen di les banques, إلى آخره, bac يرفع الحرج عنا جميعا. Ad nhenni akk si lmerta n rriba.